Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 27, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Hakha ih Wi-Fi cet pawl an long. MTC MDF in Paletwa le Mizoram pehtlaihnak ding lamzinpi an cek. CDF Tonzang in drone in bom an thlak ih ZRA ralkap pakhat a thi. Ralhrang in phungki tlawng bom an thlak hrim ih mipi menmen mi paruk an thi. Ralhrang camp pahnih an la ih ralhrang 16 an thi. Ralhrang in khua pahnih an luhcilh ih mino 40 lenglo an kai. Limenhna peng do-awknak ah ralhrang lam minung 80 an thi. Moreh khuapi kiangah ralhrang lamṭang Meitei tapung minung pathum an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Hakha ih Wi-Fi cet pawl an long. Chin ramkulh Hakha khuapi an bunmi Wi-Fi cet pawl cu Hakha ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl in July ni 24 ah an lonsak tiin Hakha ih um pawl cun an sim. Himi Hakha ih Wi-Fi cet pawl cu Hakha khuapi Rungtlang ih ṭanhmun khuartu Khalaya 266 Battalion ih biuha hmu in a lontermi a si. Hi thu thawn pehpar aw in Hakha ih ummi pakhat cun a si Wi-Fi cet pawl an long. An lonnak san cu a phunphun in an rel. Mi ṭhen cun company pakhat in Wi-Fi cet a bun duh asile biuha hmu hnenah pakhat a pe ve ding tiin an rel. Cumi pe hrih lotu company pawl cu an cet pawl an lonsak tiin an rel. Mi ṭhen cun hektu an um ruangah ra long an si tiin an rel, tiah Zalen Media a sim. Tu hi Hakha ah internet hman a theih nawn lo ruangah ramsung ramleng ih um sungkua pawl thawn biakawk an harsat phah. Cun tuah MPT le Telenor phone lai pawl an ngah nain tu le tu lai a siat leuleu ruangah internet khal hman ngaingai thei lo, tiah an sim. Ralhrang in an kaihmi Wi-Fi cet pawl cu Starlink Wi-Fi paruk, Chinland Network Wi-Fi pasarih, Sui Hakha Wi-Fi pahnih le Starnet Wi-Fi pawl an si. A tak ram ahcun an lonmi Wi-Fi cet pawl hi tu hnak hman in a tam sawn men thei. MTC MDF in Paletwa le Mizoram pehtlaihnak ding lamzinpi an cek. Chin ramkulh Paletwa peng le India ram Mizoram ramkulh pehtlaih awknak ding lamzinpi cu MTC MDF kaihhruainak in an cek rero lai, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Himi lamzinpi cu July ni 17 ihsin an cek thok ih Paletwa peng Sinlewa khua ihsin India ram Laki khua tiang KM 100 hrawng a si ding. Kanmah in ṭuanvo la in lamzin cek kan si. India tangka ting 60 hrawng kan cem ding. Kan mipi hrangah ṭangkai zet ding ih tumtahnak thawn lamzin cek kan si, tiah ṭuanvo neitu cun sim. Paletwa peng le Mizoram pehtlaihnak ding lamzin cek an ṭheh cun India ramri ihsin Paletwa peng karlak ih um mipi pawl in ṭangkai zetin an zawh thei ding ih sumdawng milian pawl hrang khalah a hlan hnakin thil phurh man a ol sawn thlang ding, tiah khuami pawl in an sim. CDF Tonzang in drone in bom an thlak ih ZRA ralkap pakhat a thi. Chin ramkulh Tonzang peng Mualkawi khua ih um ZRA camp pakhat cu CDF Tonzang in July ni 25 zanṭim lai ah drone in bom an thlak ih camp kiltu ZRA ralkap ṭhenkhat hriamhma an tuar tlunah ralkap pakhat a thi, tiah khuami pawl in an sim. Chinland Council sungtel CNA le CDF Tonzang pawl in ZRA EC pawl ih ralkilnak camp ah drone in bom an thlak. CNA le CDF Tonzang pawl in drone hmangin an tlingthla ringring ih nitin deuhthaw in bom an thlak ringring ṭheu. Tuiṭum cu mithi le hriamtuar an um, tiah Tonzang peng tualsungmi pakhat cun a sim. Nunnak liamtu ZRA ralkap cu tlangval Thang Lam Piang kum 19 a si ih hriamhma ngah khal an um. CDF Tonzang le CNA pawl an telnak Chinland Council ralkap pawl le ZRA EC pawl hi 2024 kum cem zawng lam ihsin Tidim peng le Tonzang peng pawl ah an kap aw ciamco sal ih kap hnih in mithi le hriamtuar khal tampi an um zo thu theih a si. Ralhrang in phungki tlawng bom an thlak hrim ih mipi menmen mi paruk an thi. Manli ramṭhen Nathuci peng Miatsu khua ih raltlan mipi pawl an beunak phungki tlawng cu ralhrang in do-awknak zianghman um loin drone in bom an thlak hrim ruangah nauhak pali telin mipi menmen mi paruk an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mani sun July ni 26 ah khan Tada-U peng sung ihsin Nathuci peng ah hmunram rak nortu ralhrang pawl in raltlan mipi pawl an beunak Miatsu khua phungki tlawng ah drone in bom an thlak. Ralhrang in bom an thlak hrim ruangah nauhak pali telin mipi menmen mi paruk an thi ih mi paruk in hriamhma an tuar, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Mukuk khuapi kiang Suilikpia Hotel khal July ni 26 zanlam nazi 5 hrawngah ralhrang in vanzam in pawng 500 ih rit bompi cang an thlak hrim ih mipi menmen mi pakhat a thi, mi pathum in hriamhma an tuar. Doawknak khal zianghman a um lo, hotel khal an ong lo, an kharmi a si. Cumi rori bom an thlak hrim thotho, tiah khuasungmi pakhat in a sim. Ralhrang kem pahnih an la ih ralhrang 16 an thi. Paku ramṭhen Cioci peng sung ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak kem pahnih cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an sim ih an laksak thluh thei. Kem lak doawknak pawl ah ralhrang lam minung 16 an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah. Ralhrang sungkua pawl khal mipi ralkap pawl in hmun himnak ah an run suak, tiah PDF hotupa in a sim. July ni 25 ah khan Sittawng tiva tluan Operation JOC kaihhruainak in Cioci peng Zinṭaikung khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang kem cu KNLA Battalion 9 le tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Hi doawknak ah ralhrang pawl hnenin 81 mm hriamhreipi zun khat, 60 mm hriamhreipi zun hnih, RPG pukpi zun khat, MA11 meithal zun ruk, MA3 meithal zun khat, 81 mm bom pathum, 60 mm bom 14, RPG bom pahnih, cerek a phunphun 4000, icon pakhat, jammer cet pahnih, mei cet pahnih, 18 mei 10, 14 mei 20 le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah ih ralhrang paruk an thih tlunah ralhrang 20 lenglo in hriamhma an tuar ih ralhrang pawl khal kem suahsan in an tlansia thluh. Mipi ralkap lam khalah paralṭha mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve ih paralṭha ṭhenkhat hriamtuar an um. Cutivek thotho in July ni 25 thotho ah khan Cioci peng Lepat khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang kem khal KNLA Battalion 8 le tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an sim ci ih an laksak ngah thotho. Hi ṭum khalah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi ih mipi ralkap lam ihsin paralṭha mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve ih paralṭha minung pahnih in hriamhma an tuar. Cun doawknak sung ih hrantang ralhrang sungkua pawl khal mipi ralkap pawl in hmun himnak ah an run suak, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang in khua pahnih an luhcilh ih mino 40 lenglo an kai. Paku ramṭhen Ukphu peng sung ih khua pahnih cu ralhrang in an luhcilh ih mino 40 lenglo an kai. Meithal an kah ciamco ruangah minung pakhat an kap ngah ih inn pawl khal an urkang, tiah khuami pawl in an sim. July ni 22 ah khan Ukphu peng Ciatsuhṭaw khua ah ralhrang pawl an lut ih mino pawl an kaih lai ah a tlansuak pawl an kap ciamco. Dawsan ih an kap ngah ih hriamhma a ngah. July ni 22 zing khalah ralhrang pawl in Ukphu peng Se khua khal an luhcilh ih mino 40 lenglo le nunau ṭhenkhat an kai. An phone pawl khal an long thluh. July ni 23 zinglam khalah ralhrang pawl in Se khua kiang ih Minhla Se an luhcilh ih mi kaih ding an hmuh lo ruangah inn an nawk kang. Ralhrang cun an kaihmi lak ihsin nunau ṭhenkhat pawl cu July ni 23 ah an thlah sal nain mipa 40 lenglo cu tutiang an hreng lai, tiah khuasungmi pakhat in a sim. Limyethna peng doawknak ah ralhrang lam minung 80 an thi. Irrawaddy ramṭhen Limyethna peng ah ralhrang le AA ṭangrual pawl karlak doawknak nasa tein a suak ih ralhrang lam minung 80 an thi, tiah hmunram um pawl in an sim. Limyethna peng Setsetyu khua le Letannge khua kiangkap pawl ah July ni 23 ah khan ralhrang le AA ṭangrual pawl karlak doawknak a sosang ih ralhrang lam minung 80 an thi. Mipi ralkap lam in an bum ngah rori a si. An hmuh dingah minung 20 hrawng in an va do ih ralhrang lam in a rualrual in an rak nam. Culai fangah AA pawl in an run kulh thluh ih hmun le hmun rori in an ṭhuat ciamco. ralhrang ralkap 80 lai an thi, tiah PDF palai in a sim. Ledannge khua do awknak ah ralkap kawngsil ih cungpio hrambun ṭanma 66 ralhrang pawl telin battalion pathum an kom ih mipum 100 rual lai thawn an luhcilh ih hlei ah vanzam khal an hmang. Cun Amata 344 Pukpi battalion ihsi khalin Ledannge khua, Ṭhasawpia khua, Lawkaṭha khua le Ciakai khua lamah hriamhreipi pawl thawn cat lo rori in raldo an rak bawm ih Zinse khua kiang ih um ralhrang kem khalah ralhrang 400 hrawng an rak kuat bet, tiah khuami pawl in an sim. Moreh khuapi kiangah ralhrang lamṭang Meitei tapung minung pathum an kai. Sakai ramṭhen Tamu khuapi sin tlansuak ralkap kawngsil lamṭang Meitei tapung minung pathum cu Moreh khuapi kiangah India palik pawl in an rak kai, tiah khuami pawl in an sim. Meitei tapung minung pathum pawl cu July ni 20 ah khan Tamu in an tlansuak ih July ni 21 ah khan India Myanmar ramri ih Moreh khuapi kiangah India palik pawl in an rak kai ngami a si. An tlansuah ni ah Meitei pawl in an hawl ciamco hngal. Lo hnaṭuan pawl tla an sut. Kan nau le pathum hi lamah an ra ih nan rak hmu pang maw tiin an sut. Kan hmu lo an ti ruangah an kir sal. Chawngnet ci veng khalah an hawl rero, tiah Tamu ih um mi pakhat in Zalen Media a sim. Tamu peng sung um Meitei tapung ṭhenkhat pawl hi India palik pawl thawn pehtlaih awknak an nei thup ih tu le tu an tlansuak ringring ṭheu. Meitei tapung pawl hi Sakai ramṭhen Tamu peng sung um ralkap kawngsil thawn an ṭangtlang ih mipi ralkap pawl a do rerotu an si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.